Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, xws li hais tias tij laug Pes kuj yuav coj peb sawv daws los mus khawb me qhov av na, hais tias seb nws zoo li cas thiab puas ntxim qab thiab no na. Me qhov av ces zoo li no xwb, kuv pom ib xub me qhov av no ces kuv kuj yuav muab khawb rau peb sawv daws tau saib thiab seb zoo li cas. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub ces muaj ib txwm nkauj nraug zoo zoo nkauj zoo zoo nraug. Ces tus hluas nraug tham tham tau tus hluas nkauj ces tus hluas nraug tuaj nrog tus hluas nkauj pw tas, ces tus hluas nkauj cia li mob kav cees lauj, cia li yug me lauj. Ces tus hluas nkauj chim chim ib siab ces tus hluas nkauj thiaj li tuaj tuag rau ntawm thaj chaw no lawm. Es tus hluas nkauj thiaj li nqa me tuaj yug rau ntawm qhov chaw no, es thiaj li muaj xub me no na. Xws li kuj hais tias uas tij laug Pes lam hais fa nim ua si xwb na, sawv daws txhob xav li cas thiab. Twb yog hais tias pom ib xub me nyob rau qhov no ces kuj lam hais li thaum tej laus lawv pheej hais tias txhob mus tham tham hluas nkauj thiab txhob tham tham hluas nraug, cov niag ua ua laib tsam ib ntsis ces yug me no ces tij laug Pes kuj lam hais li ntawd, sawv daws txhob xav li cas. Ces tij laug Pes kuj yuav los mus khawb xub me qhov av ntawm no rau peb sawv daws tau saib thiab seb nws puas ntxim qab thiab puas yuav loj no na. Ces tij laug Pes tseem tab tom muab xov tooj coj los taab ntawm no. Xws li hais tias lub sij hawm thaum tij laug Pes taab koob tag nrho, tij laug Pes thiaj nqa kiag tus txhob thiab hlau pov rhees ntawd npaj khawb xwb no na. Yog leej twg mob kav cees ces kawg tus txhob thiab hlau thiaj li pab tau lawm xwb no. Tiam sis tij laug Pes tib khawb no ua cas tuaj rab niag tus txhob cia li hle ko lawm thiab. Txiv nraug ntsuag twb txom txom nyem los tus txhob tseem tsis hlub thiab tseem ua no, ua rau tij laug Pes poob ntsej muag lawm thiab. Tij laug Pes kuj kho kho tau ob khawb ob khawb no ua cas ntuj, lub niag qhov tus txhob no tsis hom nplua txuas li ces tam tseeb npau taws thiaj li muab tus txhob yuj kiag rau pem toj rho leev xav xa xwb ntag no na. Tsis paub xyov nws me no nyob rau qhov twg, ywj khawb mus seb ib ntsis zoo li cas xwb na. Tiam sis khawb tas mas ntshe thaj no mas ntshe ua qhov taub lawm thiab. Ces nyob rau lub sij hawm no ces tij laug Pes khawb lawm ces tij laug Pes tsis tshua tham lus lawm na, tsuas yog los npas nyais tom qab lawm xwb. Nyob rau lub sij hawm no ces tij laug Pes siv zog khawb kawg nkaus na. Xws li hais tias tij laug Pes rho hlau khawb npaum li cas los tsis txawj txog li, tam tseeb rov qab mus rho tuam txhob los lij seb yog mus dua twg lawm thiaj, thiaj li mus nthos nkaus tuam txhob coj los lij thiab coj los khawb na. Cas zoo nkaus li xav kom nyob kiag ntawd lawm xwb, nkees khawb tag npaum no thiab. Taug lub qhov me mus thiab seb nyob rau qhov twg thiab no na. Tsam ib ntsis khawb mus nrad ho dua pem, khawb mus pem ho dua nrad thiab no ces tij laug Pes thiaj li nthos nkaus tuam txhob coj los sim seb raws lub qhov mus xwb thiaj li yooj yim na. Ces tij laug Pes thiaj li los nthos nkaus tuam txhob coj los lij, maj mam taug mus seb nyob rau qhov twg no na, nyob rau lub sij hawm no. Xws li hais tias tij laug Pes rho tuam txhob lij lij no ces ua cas ib ntsis cia lij tsis tau nws lub niag qhov nyab laj ntawd, xyov nws nkag nws dua twg tiag. Tij laug Pes thiaj li npau taws tam tseeb rho leev xav xyuas seb yog nyob rau qhov twg tiag no, thiaj li rov qab nthos nkaus leev xav coj los xyuas. Xav kom khawb khawb no yog ib hub nyiaj ib hub kub mas ntshe tij laug Pes nplua nuj kiag ces yuav mus ua me nyuam xes thim lawm thiab. Tiam sis ntshai tsam ib ntsis khawb khawb no yog tib lub niag taub hau neeg, tib cov niag pob txha neeg xwb mas ntshe xyov los ntshe ploj qaib fos ntais, tuam txhob thiab hlau twb tsis nco qab nqa thiab na. Nyob rau lub sij hawm thaum tij laug Pes tab tom siv siv zog ntso nkawd tib khawb no ua cas dhau dhuv saib no ces yog xub niag me tiag, xub me nyob rau qhov no xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Xws li hais tias raug kiag xub me thiab tij laug Pes los kuj tsis paub hais tias ua cas nws ho yuav nyob ntiav tag npaum li no thiab, ho yuav nyob kiag rau ntawm thaj chaw no thiab na. Tij laug Pes rho leev xav xa ntshe xub niag me twb ntsoog tas ua av daws li no xwb xyov zoo li cas thiab na. Ces cov niag zib thiab cov niag mov mas ntshe twb ntsoog tas na. Xav tsis txog hais tias yuav nyob ntawm qhov no xwb no, xav hais tias ntshe yuav nyob rau sab laug lawm no ua cas ho nyob kiag ntawm no xwb. Txog kiag xub me lawm na, me mas ya coob npaum no ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog hais tias yog mus ua tej mas ntshe lub sij hawm no mas ntshe yus mas ntshe poj qaib fos ntais lawm xwb na ib tsoom phooj ywg na. Tiam sis cov niag me no mas kuj phem kawg thiab na. Nws nqa quav ciab los lo yus tej kaum muag tej, lo yus tej niag plaub hau tej thiab na cov niag me no na. Xws li hais tias tij laug pes khawb tau lawm ces muab ua tawg tas li no lawm ces maj mam muab cov niag av mos fu kom tas tso mam li dawj los thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm no tij laug pes thiaj li xav zoj yuav ua li cas, tam tseeb ntshe yuav tau mus nrhiav ib daim nplooj tsawb los tso, los npaj cia tso tsam ib ntsis ces muab muab tau tsis pom qab yuav muab tso qhov twg. Tij laug pes thiaj li xav zoj ua li cas nyuaj mus txiav nplooj tsawb tso na. Ib tsoom phooj ywg, me coob kawg nkaus li na lub sij hawm no na. Cov niag me no ua heev kawg nkaus rau tij laug pem thiab na. Mus muab lawv lub niag tsev ua piam tas no mas, ua yus, me yuav nkag qhov muag lawm thiab. Me ua rog rau yus, muab me lub niag tsev khawb piam tas no, muab xav los yus siab phem kawg thiab tab sis mas twb yog yus nqhis nqhis nws cov niag zib thiab cov niag mov, yus thiaj li lam khawb xwb. Xws li hais tias tij laug pem los kuj muab nyuaj kawg nkaus li thiab na. Ib sab tes tuav xov tooj ho ib sab tes khawb xwb ces zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tsis muaj mus koob tuav rau yus ces yus rov qab tuav yus xwb ces zoo li no xwb na. Los muab cov niag nplooj tsawb no nchos av tso, ua cas tseem pov av yuam kev los rau no los av tas thiab. Ces lub sij hawm no ces tab tom los fu av yuav dawj tso saum nplooj tsawb thiab. Ua, cov niag me tsov tom no ua cas tseem nqa quav ciab los nplaum yus sab ceg thiab ne. Xav hais tias me no tsis ntse no cas, xam yus tsis liab qab, yog yus liab qab mas ntshe me nplaum kiag yus tej niag plaub ub plaub no thiab. Zoo qhov uas yus hnav ris hnav tsho. Me no tsov tom no ua heev dhau ib tsoom phooj ywg, coob dhau lawm. Nplaum kuv qhov muag lawm thiab tab sis mas tsis tau tes li ces kav chawj. Cov niag me no mas heev tas tas thiab no tsis yog dog dig na. Nyob rau daim teb no mas cov niag me no coob tiag tiag na. Tshuav ob xub nyob puag tid tab sis mas laj mus khawb thiab ces lam khawb xub ntawm no rau nej sawv daws tau saib thiab. Qhov tseeb tiag lawm cov niag me no twb tsis tshua qab, niag iab iab thiaj li tsis tshua xav khawb xwb na. Ho yog hais tias qab qab ntag mas tsis seem ib xub hlo li ntag na. Xws li hais tias muab tau kiag lawm ne ib tsoom phooj ywg na. Zoo li no xwb na me qhov av na. Me qhov av ces lo lo av zoo li no xwb. Hu yog zib ces txeej tas li lawm lauj ib tsoom phooj ywg lauj. Saib mas ntxim qab kawg nkaus li tab sis mas lo av tas li lawm. Tam tseeb los npaum nkaus lub sij hawm thaum yus mus nrog hluas nkauj nyob, nyob nyob ib chim ces yus tes ces lo zib mus tas li no xwb thiab. Yog Los av tag lawm ntshe tsis tau noj lawm ib tsoom phooj ywg. Zoo li no me coob kawg nkaus lawm na, lub sij hawm no ces me ces tseem coob tshaj puag ta thiab. Maj mam muab cov niag av no plhws tso, plhws cov niag av tas tso mam li muab. Xws li hais tias cov niag me no mas kuj yog heev kawg nkaus thiab, ua cas yuav los mus nrau kuv qhov muag heev ua luaj thiab tsis pom kev muab kiag li lawm. Ua cas yuav mus tawv ua luaj thiab ne? Ua, cov niag no tsis yog zib os, cov niag me nyuam xwb cov niag no. Ua, tos cov laus pheej hais tias yug me ces zoo no, yug me zoo no tiag na ib tsoom phooj ywg na. Cov niag me nyuam no los yeej zoo noj thiab na. Nej muab coj mus ncu noj qab kawg nkaus thiab na cov me nyuam me no. Xws li hais tias nws lub taub nws kuj lo khov kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub sij hawm no ces kawg yuav tau rho tus txhob no coj los pab xwb mas thiaj li yuav tau noj no na. No ces yog zib na, cov ntawm no ces yog zib. Tab tom zoo zoo nqus ntawd na. Sim nqus ib teg. Zib neeg xyov puas qab npaum no, tsis tau noj zib neeg ib zaug seb qab li cas. Xws li hais tias, ua cas siv zog dawj los tsam ib ntsis zib txeej tas thiab. Cov niag no yog me nyuam xwb ces muab pov ntawm no xwb ne. Xws li hais tias tshuav zoo li tshuav me ntsis cov zib nyoog uas tshuav ib co nyob tod thiab sub. Ntawm no na, cov no yog zib na. Huab yauj, kua mas paim txev xwb, qhov ntawm no yog me nyuam xwb los sav. Xav hais tias yog zib no. Sim dawj qhov zib no, hu, los tes tas li thiab. Cas yuav muaj kua luaj ne cov niag me no na. Npaum nkaus li tib neeg thiab xwb. Me lub niag tsev ces zoo li no xwb na. Cov niag me no nyob tau vaub tsuab kawg thiab tab sis mas lam noj xwb. Xws li tias muab nyuaj kawg nkaus li thiab. Av txhub tas ces zoo li no xwb na, me qhov av ces muab tau tib co niag los lo av li no xwb. Muab dawj nws lub tsev dawj seb puas muaj cov nyob tod ntxiv lawm thiab. Xws li hais tias cas dawj nyuaj kawg nkaus li thiab tsov tom no. Ua tsev cas tsis ua kom zoo es luag tuaj muab thiaj muab yooj yim. Nkag puag tom tej no thiab ua cas laj dawj tag npaum no thiab ne cov niag me no na. Ntshe yuav tau ua ib lub tsev kawm qhia kom ua tsev ua yooj yim thiab thiaj muab noj yooj yim thiab. Yog muab kiag tau thooj zib loj loj lawm ntag na. Nej saib qhov no seb, thooj no mov thiab zib sib xyaw pes daws xwb na. Me los coob tag npaum li no thiab na. Xws li hais tias xub me no los kuj yog cov niag mov los kuj ntxim qab kawg tab sis mas cov niag me qhov av no ces tej niag mov no ces yeej tsis qab hlo li. Iab li iab xwb, noj ntau cav qaug thiab, yeej tsis cav tuag nyom zib mov me thiab. Tej niag zib thiab tej niag mov ces ntsaws pem tej no tas xwb na. Xws li qhov no kuj yog zib thiab mov thiab sib txuam pes daws xwb na. Cov niag me no ces ua cas tsis muaj laj npiaj li. Mov thiab zib mas sib xyaw pes daws xwb, tsis paub qhov twg yog zib qhov twg yog mov li na. Cov niag me no tsis muaj kev kawm li thiab, ruam li yus thiab ntag. Kawm ntawv tsis siab ces ntshe kawg ywj tso ua pawg ua lug ntawm tej no. Qhov no yog qhov uas, qhov zib thiab qhov mov uas ntau kawg nyob rau ntawm no na. Ua cas zoo nkaus li zoo khawb kawg sub. Zoo khawb tab sis mas noj tsis qab hlo li tej niag me. Cov niag me qhov av no, lawv tias me tub nkeeg thiab na. Cov niag tub tub nkeeg li yus no thiaj tuaj khawb noj xwb thiab. Cov niag nquag ntshe lawv tsis khawb noj thiab. Tab sis mas cov niag tub nkeeg no ntshe twb khawb tsis tau ib nyuag xub me no coj los noj thiab, muab hais yus twb nquag kawg thiab. Xub me no ces tas li no xwb na. Zaum no ces me coob kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg na. Me ces ua rog nrog yus ces me ces muab quav ciab los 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 kuv qhov plaub muag, xyov txhim no zoo li cas li lauj. Tej no ces me ces nkag dub vog xwb na. Lub sij hawm no xov tooj thaij tsis tshua laib zoo xwb na, me coob kawg nkaus li na, ya nrov voog xwb na. Xws li hais tias khaws cov niag me nyuam ntawm no mus nrog cov niag zib tod, muab nqa mus tso, nyob tsis tau ntawm thaj chaw no lawm. Tsam ib ntsis ces yus ho yug me thiab. Ces khawb tau es luaj li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Ib qho me me li no xwb, kuj tsis ntau thiab, me me xwb. Xub me no kuj muab hais tsis tshua vam pes tsawg, nyuam qhuav nyob los tau ib tog xyoo ntau no xwb na. Nws kuj yog tseem tshuav ob xub nyob rau puag tim ntug teb tid thiab tab sis mas cov niag me no tsis tshua qab ces tsis tshua xav khawb xwb. Es yog nej leej twg xav tuaj mus khawb thiab xav noj no ces tuaj mus khawb ob xub tid na. Cov me no nyob ntiav ntiav xwb tsis nyob tob pes tsawg. Nej saib, me tej niag mov tej niag zib ces nyob zoo li no xwb. Saib mas ntxim qab kawg nkaus tab sis mas noj kiag mas iab li iab xwb na. Tej mov no mas cov niag me no tub nkeeg dhau ntshe mus muab quav nyuj quav twm los ua xwb, sim saib qhov me seb qab li cas. Cov qab thiab na. Ces zoo nkaus li qhov no qab zog cov lwm qhov thiab ne. Ntshe yog xub no yog xub qab vog nyob rau ntawm daim teb no na. Ces zoo nkaus li txhia zaus noj zoo nkaus twb iab iab xwb, yam zaum no noj zoo nkaus qab qab lawm. Tsis yog tau ob peb hnub no tsis tau noj, noj zoo li xwb. Saib, zib mas ntxim qab tiag tiag ib tsoom phooj ywg na. Tas tseeb, lob tej tas li lauj. Zoo li no na. Zib me ces zoo li no ntag. Cas zoo nkaus li qab tau laj siab kawg nkaus li. Tas tseeb, ua cas yus sab tes no tsis muaj dej ntxuav thiab, dub tawv tag npaum no. Xws li tias ntshe tij laug pem yuav muab thaij me me khawb me li no rau nej tau sawv daws tau saib ua kev lom zem xwb na. Saib tias me qhov av zoo li cas xwb no. Xws li hais tias muaj nej ib txhia nej kuj tsis tau paub tias muaj me qhov av thiab, ho nej ib txhia los kuj paub thiab na. Me qhov av ces zoo li no xwb. Es leej twg xav tuaj khawb kiag ntawm nej tus kheej no los kuj tuaj na. Tuaj kuv coj nej mus khawb kiag, khawb kom tau noj kiag, tau noj tau haus ib yam li no thiab na.